A ua hoʻomaka. Aloha nō e ʻolua, mahalo ka hele ʻana mai i kēia ahiahi. A hiki paha ke noi iā ʻoe e Papa e hoʻolauna iā ʻoe iho me ka ʻōlelo ʻana i kou inoa, kou wahi, a pēlā aku. Mahalo no kēia hui ʻana kāua. He mea pūʻiwa kēia, koʻu hele ʻana mai i kēia ʻāina. Ma he, he manawa maikaʻi kēia. Ka nānā ʻana aku ka kūlana kēia lā. ʻAne loli ka kūlana. ʻO au nō ʻo Kawika Kaʻalakē ua hānau au i Kipahulu. Noho a kupa o kēlā ʻāina. Mai ka moana kuahiwi a hiki i moana kai. Noho au me kūkū wahine kēlā mau manawa. A no ka mea ua piha ka hale, nui nā keiki, haiti ka hale. Ua hele mai ʻo Kūkū Kaleohano. Hele mai noi i kaʻu makuakāne inā hiki ʻo ia ke lawe mai iaʻu a me kaʻu keikuana a me kaʻu keikuahine, ʻekolu mākou. ʻO ia. A ua ʻae koni ʻo ia. Lawe koni ʻo ia iā mākou i ka ipu kai. ʻO ia ka inoa o kēlā wahi, ipu kai. He wahi kēlā pila moana ka paʻalā i Kaupō nō. Ah. Yeah. Mai Kipahulu nō a hiki Kaupō, ʻehiku meli, hele wāwae, ʻale kaʻa kēlā mau manawa. Oh yeah. Peku wāwae. Ka poʻe o ka holoholona, ua kau lākou ma luna o ka holoholona. ʻO ia ke au ma mua. ʻAe, he lio paha, he ʻekake paha. ʻEkake paha ka mea i hiki ai iā lākou ke kau. Yeah. Ma laila ia ʻana ke hele ʻana. Noho au ma laila. ʻO ka mākou ʻano noho, ka noho ʻana i aʻo ʻana nā kūpuna. Ka lima, kēia lima, ʻo ia ka mea i ola ai. Inā ʻaʻole hana kēia lima, ʻAuē, mai hea e komo aku ʻoe no ka ʻōpū. A, ʻo ia. ʻO ia nō ka ʻano ka noho ʻana. Ua noho a ua ʻike au a lohe au ka ʻano o Kūkū kāna ʻōlelo ʻana mai iaʻu, ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻEā. He hale mauʻu, ʻo ia nō kā mākou ai. Kēlā manawa au noho ai a piha au i ʻeiwa makahiki. Ua kiʻi mai oʻu māmā iaʻu, iā mākou, e hoʻi ʻou i Kipahulu. ʻO kēlā manawa noho ka mahi kō. Noho ka mahi kō, kanu mahi kō. Ma Kipahulu? ʻAe, Kipahulu. ʻAʻole ma Kaupō, ʻeā? ʻAʻole, ʻaʻole ma Kaupō, ma Kipahulu. Ke hele ana mākou i Kipahulu, ma luna ka waʻa. Keu ma luna ka waʻa i lalo o Mokulau. Hoe, hoe a hoʻi i lalo o Lelekea. He ʻāina kēlā e Kēlā ʻāina a ua hōʻike aku iā ʻoe i lalo o ke kūlapa. ʻO ia ka ʻano. Na kēia makuakāne kūʻonoʻono no kēlā ʻāina a hulili o nā inoa ahuli. ʻAe, lohe ʻia kēlā, ʻā. He kauka ʻo ia, kauka lāʻau lapaʻau, noho ai i kēlā wahi. A loaʻa ana kēia waʻa, a ma laila ka poʻe e loaʻa ka maʻi paha, a hoʻokau ʻia ma luna o kēia waʻa, kāna waʻa kēlā. A hoe, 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 a hoʻi mai ai. Kēlā hoʻi ʻana au noho i Kipahulu, ʻokoʻa ka noho ʻana. ʻAno like nō me ka noho ʻana me Kūkū mā. You see? Mm. Kūkū maikaʻi ka noho ʻana. Yeah. Ka noho ʻana me nā mākua. Hoʻounauna ʻia mākou. ʻO ia nō. Ma ʻō, ma ʻō, ma ʻō. Yeah, ʻae, ʻae, kuhikuhi ʻia, lawelawe. ʻO ia, ʻo ia. Ua kēlā noho ʻana mākou kēlā mau manawa, ʻaʻole kukui uila. Kukui hela pō wale nō mākou, ʻae, kukui ʻaila. Kupu i waho, ka meaʻai i waho me ka wahie, a ma laila hoʻomoʻo ai ka meaʻai a mākou noho ʻana. ʻAʻole wai i loko o ka hale, hele hōʻiteʻite wai i lalo o ka kahawai. Na ke keiki hele ki. I loko o ka kālani, i loko o ka pākeke. Yeah. ʻO ia kēlā manawa. He mau manawa maikaʻi kēlā, hauʻoli ka noho ʻana. Yeah. Liki ka noho ʻana, lohe ka pepeiao, ʻōlelo mai ʻo Kūkū iaʻu. He pepeiao? ʻAe. He maka au? ʻAe. He waha au? ʻAe. ʻŌlelo mai e Kūkū. ʻAʻole ua loaʻa ka manawa i aʻo ʻo ia iā ʻoe kēia ʻano wehewehe ʻana. Ma nānā ʻoe i kaʻu lima i hana ai. Yeah. Ka hana ʻana ka lima. Pēlā e aʻo ʻoe. Pēlā ʻoe e aʻo ai. I keiki apo ʻoe, ʻaʻole ʻoe e pono kēia lā me kou keimu aʻe. Ka lohe ʻana kau pepeiao, nānā. Me kēlā au nānā, ʻaʻapo ʻoe, ʻōpiopio au kēlā manawa. Yeah. Loaʻa ka manawa pāʻani, loaʻa ka pono, ka manawa e hoʻohana aku, e mālama ana nā pono o ka home. Kēlā manawa. ʻO au hoʻokahi wale nō kēlā mau manawa. Kaʻu keikuhine, keikunāne, pau ka haʻalele ʻana ka ʻāina. A no ka mea, e komo ka moku i loko kēlā mau manawa. Komo ka moku, lekeia ka mea ukana, ka mea a e kū mai nei kēia poʻe ʻōpiopio ma ka uapo. ʻAe, me ka hoihoi. Kahe mai nei kēia kapele, e, mamake ʻoe e hana? ʻAe, ʻōpiopio kēlā mau manawa. Me kēlā ua lawe ʻia kēia poʻe ʻōpiopio ma luna o ka mea, ka moku, i lilo lākou i kēlā moku. Limahana. Yeah. Ke hele ana lākou, pau. ʻAʻole hoʻi mai. ʻO au wale nō hoʻokahi laki au. Me ke kupu. Mahalo au noho ai. Ua ʻike au, ua ʻaʻapo au, ʻaʻole wale nō kaʻu kūkū ma kuʻu makuakāne. Ah, ʻo ia. Ka ʻano, ka wehewehe ʻana, ka ʻano, ka kiʻi ʻana. Yeah. Malia. Ka ʻano, kēlā mau mea a pau, ka kanu ʻana, ka kiʻi ʻana, i aʻo ʻia kēlā manawa. ʻAʻole ka ʻano ko kiʻi ʻana ka ʻānunu. Kiʻi nō a lawa. Waiho. Wehi nō kekahi no kahi manawa. A ʻo ia ʻano. So noho a kēlā wahi a hāpau. Ua wale nō hoʻokahi kēia manawa. Aia nō au ke ola nei o kēlā ʻāina o Kīpahulu, kamaʻāina au kēlā wahi. Kau ʻike ʻana kēia lāʻau lapaʻau, you see. Kēlā mau manawa ka lāʻau i hana ʻia i loko nō, i loko nō ka home, na ka ʻohana wale nō. ʻAe. Me. ʻElua ʻano, ʻelua ʻano lāʻau. Kēlā mau manawa, mana. He kau ka hāhā. Ko makua kāne. Ia hāhā. Koʻu makua kāne kēlā. Hāhā. Ka ʻano ka kino. ʻAe. Loʻo ka ʻea. A na kuʻu ʻanakala, hele kiʻi ka lāʻau. Hele ʻoe kiʻi ka lāʻau. Kēia lāʻau mahapi ka pā pōhaku. Hele ʻoe ma ka kihi o kēia pā pōhaku, nānā ana ʻoe i kēia lāʻau, kona lau ʻano melemele. Hele ʻoe kiʻi kēlā lāʻau, ʻaʻole ʻoe huli hope. Hele ʻoe kiʻi nō, hoʻi pololei nō. I kahi o kēlā mea, aia. Kau nō ka lāʻau. Kēlā mau manawa. ʻOkoʻa ka lāʻau i kēlā kēia ʻano maʻi. Aia, ʻokoʻa nō ka lau hāhā, ʻokoʻa nō ka lāʻau lapaʻau. Ah. You see, nui nā ʻano māhele o ka lāʻau. Yeah. A no ka mea, kēia poʻe mea a pau loa a kākou i ʻike ai i kēia manawa na ke Akua kēlā. Nāna i kanu kēia mau mea, ʻaʻole no kākou. Pehea i ʻike ai i kēia lāʻau? Ka ʻano ka lāʻau, he aha lā ʻaʻole maopopo. Nui nā ʻano nāhelehele ke ulu nei, a he aha lā ka lāʻau? I ka mahiki, i ka makahiki 19 88, hui māua. But ma mua o kēlā mau manawa, ua lawe mai nei au ka lāʻau i ke kula Kamehameha. ʻO ia. Ua au ka mua. A ʻo ia Noi mai nei ʻo mea Kaunoe iaʻu kēlā lā, kēlā manawa kūʻonoʻono, kēlā manawa ka lā kūkahikahi. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Ka papa ʻana. Hui kākou me nā kūpuna me nā māmā. Kaunoe Kimura. Kaunoe Kimura. Ah, ʻo ia. Noi mai ʻo ia iaʻu no ka mea ua maopopo ua lohe. Inā hiki ʻoe ke lawe mai i ka lāʻau Hawaiʻi e hōʻikeʻike i ke Kulanui o Kamehameha, ʻAe. ʻae koni au. Kau lewa ʻana me ua kēia poʻe haumāna. Akā inā lākou i ʻike ai i kēia waiwai a kākou Hawaiʻi, he waiwai kēlā koʻakaito ma mua. Mālama ʻia kēlā mau mea. ʻAkahi nō a ua hōʻike i kēia mau mea. Wehe au kēia mau mea a pau. Kēia mau mea a kākou i ʻike ai i kēia manawa, no loko o kēia kino, no waho o kēia kino. ʻAe. Pili nō i nā ʻano Nā like ʻole. lāʻau kēia. Yeah. A ʻo ia kēia. Ma Kamehameha paha koʻu wahi mua i ʻike ai iā ʻoe, i kou hōʻikeʻike ʻana ma kēlā lā kūkahi. Yeah, lā kūkahikahi. A laila, ua hele mai ʻoe i Kahakuloa. Iā mākou e noho ana i Kahakuloa, ua piʻi mai ʻoe me kāu haumāna, a ʻo wai kona inoa kēlā keiki ke aʻo nei ʻo ia, ke kōkua nei ʻo ia iā ʻoe. Lions, Lions. ʻAe, ʻae, ʻae. Yeah. ʻO Lions. Yeah. Hele mai ʻolua a ua hōʻikeʻike ʻoe i ka haʻawina i ka poʻe haumāna. Ua ʻae mahapi mai Mea na lohe mai i ka makahiki 1986, hoʻomaka mākou hōʻike kēia nani, ka waiwai a Hawaiʻi. ʻO ʻoukou ka poʻe lāʻau lapaʻau. ʻAe, ka lāʻau lapaʻau. No hea mai kēia poʻe lāʻau lapaʻau? No ka kula mai. Nāna e kiʻi i ka lāʻau, nāna e kiʻi i ka lāʻau. Yeah. Yeah. No ka kuahiwi, no ka kahakai. Yeah. No ka ʻāina. I ʻō i nei, nā wahi e ulu ai. Nā wahi a pau. Kekahi mea 18 lāʻau ʻokoʻa. Yeah, ʻo ia lā. Kona hoʻonohonoho ʻana, 18 a ʻoi lāʻau. No ka hōʻola hoʻokahi. E, maopopo ʻo ia i ka ʻano o ka lāʻau a pau. Nā lāʻau wale nō. He nā lāʻau naunau. Yeah. He lāʻau kuʻi. He lau hoʻowali. ʻO ia. He lāʻau hoʻonahā. He lāʻau hōloi. Ah, yeah. No kēlā mau mea. ʻOkoʻa ka maʻi, ʻokoʻa ka ʻeha, ʻokoʻa ka lāʻau. ʻAe. A wai ka poʻe akamai i kēia hana i kēia mau lā? ʻAʻole ua maopopo wai lā ka poʻe akamai. Akā, hālāwai ʻoe me kekahi o ka poʻe kūpuna, ʻeā? Ua manaʻo au mālama ʻia kekahi ʻaha hui o he hui nō o ka poʻe hiki. ʻAe, ua ʻeiʻa lā, no ka mea e ʻokoʻa nō ko lākou ʻano mālama. ʻO ʻae. ʻOkoʻa. Kaʻu mālama ʻana mai nā kūpuna mai i wehewehe kona ʻana. Yeah. Haki ke iwi, loʻo nō ka lāʻau. ʻO ia nō. ʻAe. Heʻe koko, loʻo ka lāʻau. Makapō, loʻo ka lāʻau. ʻO ia nō. ʻAe. A ʻokoʻa ka, ka lāʻau. ʻOkoʻa ka lāʻau. A ʻaiʻa ka māhele ʻana. Ka kiʻi ʻana ka lāʻau. Ka kiʻi ʻana. ʻAe. He kumuhana koʻikoʻi kēia. Ua lawe ʻia mai kēia mea mai. E like pū me ka Haku ʻo Iesū, ua lawe ʻia mai kēia mea no Imalo. Hoʻāʻo iā Iesū pehea ʻo ia hiki ai? ʻElua ʻano. ʻElua ʻano. No hea mai ka pilikia? ʻAiʻa lā. Ke pilikia komo ka daimonia i loko o laila. ʻAʻole ʻo ia loaʻa mākou i loko o ka mana like pū me ka Haku ʻo Iesū. Loaʻa i ka mana. Mahiki ʻo ia kēia daimoni i loko o kēlā mea, kēia kino. Kēlā hemolele komo ka lāʻau. Ola. Like pū me kēia manawa, ko mākou ʻano. Ka hana ʻana ma mua ka lāʻau hoʻoponopono. Hoʻoponopono. Ma laila kākou hemahema ai. ʻAʻole hiki au, ʻaʻole hiki kākou ke ʻai i ka lāʻau o hana ka lāʻau inā ʻaʻole hoʻoponopono, ʻoi mau nō kēlā mea i loko. ʻO ia ka hoʻoponopono. A pau kēia hemahema, pau kēia hiehie, pau kēia haukaʻe a pau loa, ʻai ʻoe ka lāʻau. A laila, kō, kō ka ʻiʻini. ʻO ia nō, ʻo au kēlā. ʻO kahi manawa, huhū, huhū au, ka mea i loko o ka kino a ke Akua i hana ai. Komo ka mea i loko ke hoʻowalewale no ka mea, ʻo ia ka kākana i hana nei kēia manawa e luku ai e pepeiao. Nui nā lāʻau. Lāʻau kāhea. Lohe wau pili ana i ka lāʻau kāhea. Me kēlā. Yeah. Well, kēia manawa, ke ʻōlelo au iā ʻoe, ʻaʻole hiki i ka mea e hiki ai ke hana kēlā lāʻau ka wā kahiko ma mua. ʻO ia, he ʻokoʻa. ʻEkolu māhele o kēia ka ʻano ka hele ʻana. ʻEkolu māhele. Hoʻokahi, kuahiwi. I laila ʻoe e hele ai, loaʻa ai ka ʻike. No ka mea, kēlā wahi, mehameha. ʻAʻane. Kuahiwi, mehameha. ʻAʻole mea e hoʻouna aku iā ʻoe. ʻO ia nō. ʻAnoʻano. Yeah. Ka lua, ka kai. ʻAuʻau, hele ʻauʻau kai. E pono ai kēia kino. Komo, komo ka paʻakai i loko. Hoʻomaʻemaʻe iā ʻoe iho. Hoʻomaʻemaʻe, yeah. ʻO ia. ʻAkolu, a ka lāʻau i ke kai, i, i, i ka ʻāina o ka lāʻau. Ka mea ulu. ʻAe. ʻO ia nō. Ka lāʻau kāhea, kūkae puʻa. ʻO ia? ʻO ia ka kūkae puʻa. ʻAe, ua ʻike wau kēlā ulu nō ma Haleakalā. Yeah, Haleakalā. Ma Nuʻuanu. ʻO ia ka lāʻau. Nuʻuanu. Ka piʻi ʻana Nuʻuanu ma ka ʻaoʻao. ʻAe. So kēia mau mea a pau a ua ʻike ai, ʻaʻole hiki au ke hana. Hiki au ke hana ka lāʻau e like pū a ke akua a au i hōʻike ʻia ai mai kūkū mā a me kaʻu makuakāne. Kēia lāʻau ʻano māmā, ʻaʻole kapu ʻia ai. Yeah. Hele mai nō ʻai ka lāʻau. Yeah. Ina ʻoe a pau. Loa ka lūmakika, ʻeha ka wāwae, ʻai kēlā. Komo ka lāʻau, hele ʻoe. ʻAi ka. ʻAʻole i mea e hoʻokapukapu ai. ʻAe, ʻae, ʻae. Yeah. Piliki ka ʻōpū, aia, aia ka lāʻau, kaliko. Inu ka kaliko, hemo ka lepo. ʻAe, pili, pau ka Kahi pilikia. manawa, nui ka lepo i loko o kēia ʻōpū, ʻaʻole e hoʻomaʻemaʻe ʻia, ʻoi mono ke hele ʻawaʻawa. Yeah, ke kino holoʻokoʻa. ʻAe, ʻawaʻawa. A, ua noho ai, a, ua hele nō au i ke kula. Hele wau i ke kula ka papa ʻehā wale nō a pau. ʻO ia. Ua hele mai ʻo koʻu makuahine kiʻi iaʻu. Kēlā mau manawa, na lākou ka mana. ʻO ia nō. ʻAʻole na ka kumu kula, ka makua. Inā ʻole na ka makua, pepehi ʻoe i kāu keiki inā ʻaʻole holo ka pepeiao, hili iā lākou. ʻAʻole ka. Ua hili i mākou kēlā mau manawa. ʻAʻole kēia manawa. ʻAʻole kēia manawa. Hoʻopiʻi ai ka manawa. ʻAe, hoʻopiʻi. Holohe mai nā haumāna kēia manawa i nā kula, laki ʻoukou ʻaʻole i pepehi ʻia ai koʻu manawa ua hili ʻia mākou. ʻO ia. Yeah, hoʻopaʻi ʻia mākou me kēlā lākou i aʻo ʻana mai iā mākou. Ua hele au i ka papa ʻehā, pau ʻaʻole ua hele hou. Hoi ko nea kūkū kūkū iā kuʻu makuahine. ʻOe wale nō ka mea i noho. ʻO ia kou manawa i hoʻi ai i Kīpahulu? Yeah, noho i Kīpahulu. ʻO ia ke kumu i ulaʻi au. Ua mākaukau ka kahawai, mākaukau ka kuahiwi, mākaukau ka kanu ʻana o ke kalaoa, kēia mau mea a pau. Kēlā mau manawa, he pepeiao. He pepeiao. He pepeiao ka kula, he pepeiao ka kai. Inā hiki au e ʻike wau iā ʻoe e hele ana, ʻole nā. Ma hea ana ʻoe? Ma kai ka holoholo. ʻOi ka lākou ʻano ʻōlelo kēlā mau manawa. ʻAʻole ʻōlelo mai, hele nā au i kahakai hana ʻōpihi, lohe ka ʻōpihi i ka pepeiao kai. Peʻe. ʻO ia ka ʻano ka wā ma mua. Wā ma mua kēlā. ʻO kai kai. Kekahi nō, ʻōlelo mai ʻo Kupuna a Kaʻōpio, ke hana ke i nā hana hoʻomaʻa hoʻomākaukau ka kona makua kāne i ka ʻupena. Ma maopopo lākou e, e kali ana ʻo ia no kēia manu, ʻApōpō! ʻApōpō! A e hali ana lākou, ʻApōpō! E, he wahi manu ke lele, ʻApōpō! ʻApōpō! A, ʻapōpō kēlā. ʻO ia ka ʻano ka wā kāiki ma mua. ʻAʻole ʻōlelo mai a hele nō i kiʻi ke mea pepeiao lohe. Ma hea kēia holoholo? Ma kai kēia holoholo. Lawa kēlā. Ma hea kēia holoholo? Mau ka ka holoholo. Hulihuli. Ai ka lā. ʻAno ka ʻōlelo ka wā kahiko ma mua. He aha ka manaʻo o kēlā hulihuli? Hulihuli, ka pōhaku. Huli ka pōhaku a ʻeu mai ka ʻōpae. ʻAʻole ʻoe ʻōlelo e. ʻO ia ka ʻano ka ʻōlelo. Hulihuli. Lawa. Yeah, hulihuli ka pōhaku a ʻeu mai ka ʻōpae komo loko o ka ʻupena. Akamai. Yeah, yeah, ʻo ia ka ʻano. Kekahi kekahi ʻōlelo a ke nau iʻa nei mākou. Ke nau iʻa nei, a ke nau iʻa nei mākou. ʻO ia ka ʻano. Yeah. ʻAiʻa lā. Na nā haumāna kēia manawa no ka mea ua aʻo nei nā au ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula. Pūnana Leo, ka aupuni a kēia kula kākou. Hele wau i Kamehameha, a walaʻau aku me lākou, hui aku me lākou ma ka ʻōlelo, kēia ʻōlelo kākou, ka ʻōlelo makuahine. No ka mea, ua noho ai i Kipahulu a noho au kupa kēlā ʻāina. ʻAʻole hiki au ke hele ka ʻano ka ʻāina like pū me kēia no ka mea, ua maʻau au ka ʻano ka kū ʻāina i ʻO ia. Kaʻu lohe ʻana kēia mele Kaumakani, ka ʻili aloha. ʻO ia ka ʻano ka ʻōlelo. Ka makani, ka ʻili aloha. Ua haku ʻia kēia mele na Matthew Kāne. Nāna i haku. He ʻohana ʻo ia nou? ʻAʻole. He, he kumu alakaʻi ʻo ia i ka, i, i ka hale pule Hui Aloha i Mokulau. Mokulau, aia nō ma Kaupō. Kēlā manawa, aʻo ʻo ia kēia pāna ka, ka hīmeni ʻana ka lā wā kahiko. Oh, aʻo ʻo ia. ʻAe, ʻae, ʻae. A he, he lunakahiko nō ʻo ia no ke hale pule. A haku ʻo ia kēia. Ka manaʻo o kēia mele, he mele kēia kēia mau mea ʻelua, no a ai ke kēia manaʻo, ka kāne me ka wahine. Yeah. Ka kāne, kona hana, hele piʻi kuahiwi, kanu kalo, i pīpī ai, wai moku. ʻO ia kēlā wahi e kanu ai ke kalu kēlā manawa. Wai moku. Aia nō ma Kaupō. Nō i Kipahulu kēlā. I Kipahulu. I uka kēlā wahi. ʻO ia kēlā ka hoi hele mai ʻo ʻŌheʻo e kapa ʻia Sharon Pool. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO ʻŌheʻo kēlā. Hele a i uka he mana a kēlā ʻāhua ma laila he kanu kalo wale nō kēlā wahi. ʻO ia kēia ʻelemakule i laila hele mai ka kakahiaka nui. Māmala ka ʻala ʻana ka ka lā i laila ʻo ia. Hoʻi ʻana o laila a hoʻā ke ahi, hoʻā ke ahi. Nānā ka māmā, ʻae ʻo me pēlā, nānā ka uahi, ʻae. Ua hiki nō. ʻAe. Kēlā manawa, kēlā hoʻi ʻana mai. Nalowale kona hoa, kona wahine, nalowale. No ka mea, ke noho a lākou a kupa kēlā wahi i lalo o Kaʻu, ʻo ia ka inoa i kēlā wahi. Kaʻu. Kaʻu. Kaʻu, hiki ʻoe ke nānā i kau makani, ka kina kau makani. ʻEā. ʻAuwale wale nō kēlā ʻāhua, ʻauwale. ʻEā. Kēlā hoʻi ʻana mai. Nalowale. Wala manaʻo kone i makai kone pai ka holoholo. Yeah. Soko ma pas wika na me ana a pau. Hiki, haʻohaʻo. Luʻi ia kēia manawa, a i hoʻi mai, no ka mea nui ka manawa a i hoʻi mai, noho ana. Yeah. Kēia manawa, ʻaʻole. Hele a ahiahi, kaumaha, hele komo kauhale. Auē, he aha kēia? O hele mai au noi aku iā ʻoe, inā ʻike ʻoe iā Mele, ua hoʻi mai nei au i ke kula, ʻaʻole ʻoe i tauhale, aia lā. So haʻohaʻo mai nei kēlā poʻe, eia, aia lā, nalowale. Me kēlā ʻoe e hele ai, nīnau, nīnau, nīnau. Yeah. Ai, ai, ʻaʻole poʻe maopopo ai hea lā. Kaumaha kēia mea, kaumaha. Then I mape mai. ʻŌlelo mai o kekahi poʻe iā ia, no kekahi kahuna, kahuna nui nō, noho e ʻaʻole nō naʻe māmā loa i kona ʻāina Kilauea, noho ma laila. Ai nō ma Kīpahulu, kēlā wahi o Kilauea. So, ala kakahi lā, hele koni ʻoe i nānā. Hiki paha ʻoe i ke wehewehe ka ʻano o ka wā kahiko ma mua, ka kahuna. So, hele koni ʻoe ia ma laila nīnau, ʻo maopopo nō ka kahuna. So, hele koni ʻo ia kiʻi ka wai, kiʻi ka wai, a noho i waho, nānā i loko o ka wai, a ʻōlelo mai, a ua lawe malū ʻia ka ka wai, lawe malū ʻia. Ua ka hulu o ka manu. Ka ʻano ka ʻano ka lawe ʻana, malū, eh? A ʻike ʻo ia i kēlā aka i loko o ka wai. Kēlā wai. Aia. ʻŌlelo mai nō ʻoe ka kahuna iā ia, Inā kou wahine ma luna o ka ʻāina, loaʻa. Ma ʻelua ʻano, make, ʻaʻole make. Yeah. No ka mea, hiki au ke nānā uhai ma ka meheu, kahuna. Oh, yeah. Ma ka meheu, wāwae ka meheu, a hiki ke loaʻa. But no, i loko o ka wai, lawe ʻia i loko o ka wai. A hiki ke nānā. Mahi e lawe ʻia ai. Yeah. ʻO kēlā mau manawa, hoʻokahi kanaka kona inoa Mū, Mū. Kona wā i loko o ka ʻana, i nā kai piha nalowale i loko o ka ʻana. Kai make a puka mai mai ka ʻana mai. Yeah. Yeah, kona inoa mai. A kēlā wahi, he ʻana kēlā, hele a ʻātina o kahi mele pā. I lalo kēlā. I loko, i loko o ka mea i ka ʻana. Hele ʻo ia a i ka hale i uka loa. A ʻo ia me kēlā ʻo ia hanai. Hele ʻaihue nā mea a pau lawe ʻia. Ai. So, me kēlā ia, kēlā hana mea mea pā ka wahine mai, a hele pā, hoʻokau ʻia ma nā koa, lawe ʻia. Nalowale. So ʻōlelo mai kēia kahuna kēia makua kāne, ʻAiʻa, naʻu nō e hana, but naʻu nō e hana ai kēia mea koʻikoʻi loa. Hele ʻoe nānā kēlā kumu nui, ʻAiʻa kēlā kumu nui. ʻAʻole lālā ka kumu nui. E ʻami ʻoe, a ʻami ʻoe me ka lāʻau e ʻami ai a kau i luna. Kau i luna. So ʻo ia kāne makemake i kēia wahine, ʻōlelo ʻoe, inā piʻi ʻoe ma luna kēia kumu nui, kau ʻoe ma luna, ʻekolu hāniu, ma luna, ma waena, ma lalo. Ua kiʻi ʻoe i ka mea ma waena, ma ka piko. Ma ka piko. ʻO waena kēlā o kēia kino. ʻO ia kāna ka ʻōlelo ʻana ka kahuna. Hele ʻoe e kiʻi i ka mea i waena. Loaʻa ia kēlā hua, lami mai iaʻu, naʻu nō hana. Me kēlā ia, loaʻa ana kēia mea, lami mai, hāʻawi i ke kahuna, ʻoki ʻia ma luna, ʻoki ʻia, ʻoki ʻia ka niu. A kēlā wai i loko, a ninini i loko o ka kīʻaha. A Kēlā, kēlā niu e, ʻoki ʻia, hā, koni ʻole, hā, ʻekolu manawa, pani a paʻa. E ka poʻi. Ia, paʻa poʻi ia me kēlā mea. ʻŌlelo mai ia kēia kahuna kēia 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 kēia. Lawe ʻoe i kēia pūniu. Nānā ʻoe i kēlā lae, he lae, lae kēlā, Pōhaku Loa. ʻOe ka inoa e kona inoa, Pōhaku Loa. Loa kēia. Lawe ʻoe ia, ʻaʻole ʻoe kiloi, hoʻokuʻu. ʻOe kāna ʻōlelo, hoʻokuʻu. Ia kā kēlā, ʻaʻole kiloi kēia, hoʻokuʻu i loko o ka wai, then hoʻi mai nō. ʻO ia kēlā. Maikaʻi ka moʻolelo wehewehe ʻana. ʻEā. Kēlā hā, ʻo ia kēlā kau makani i loko o laila. ʻEā. So lana kēia niu i loko o ka me kai, lana, lana kēia, hoʻi lalo o Ala Moana i Oʻahu nei. I Ala Moana. ʻEā. Kēlā manawa, noho ana ka poʻe Hawaiʻi kēlā wā. ʻEā, ʻae. Nui nō ka Hawaiʻi. Okay. A he aliʻi, malia noho ai. A kēia wahine me kēia aliʻi. Okay. So i ka kakahiaka nui, so ma kēia wahine, ma he ʻauʻau kai. Hū wale kēlā manaʻo i loko. Kēlā na kēia kahuna i hana ai kēia mau mea. Pule, pule. Kēlā haʻapu ʻana, a hele nā ʻauʻau. Ke hele ʻana au i Ala Moana ma hoa, ke nānā aku i waho, ē, he poʻo kanaka kēlā i waho. I kohu mea, hele mai a nānā aku iā ia, a ʻimi hou a nānā aku, ʻo ia kēlā niu. E lana ana. Lana ai. A he poʻo kanaka kēlā. So nānā pono, nānā pono. So hele ke nei au, ke hele ke nei ke wahine i loko o ka kai. Yeah. E hele ana ka kai ma ka piko, kēia piko. A hele mai kēia mea. A ue niu kēia. Hopu koni o ia. Hemo ka, kela pani i māluna, hemo. Kela makani i loko. Kēlā makani i loko o kēlā niu. Makani i hā ia i loko. A puhi mai, a pā mai. Kēlā pā ʻana ka makani ʻoe. Aloha ʻoe i kāna kāne. Ui ka aloha. ʻŌlelo mai ʻo ia, hoʻi aku ʻo ia. I like pū i lawe ʻia malū, pēlā nō ʻo ia e holo malū. Me ka maopopo ʻana, kiʻi ʻo ia ma ka malū, kēia holo malū ʻo ia. Holo malū ʻo ia, nānā aku kēlā poʻe ma luna o ka waʻa. Kēlā manawa, kuapo meaʻai. Ka ʻāina, kuapo meaʻai. Inā nā, iā ʻoe ka mea, ka ʻio, ʻio moloʻo, a wau nō ka kalo. A lawe mai ʻoe ka iʻa, ka, ka iʻa, a naʻu nō ka kalo. Me ka lā lākou i kuapo ai. So hele kuni i kēia wali noi aku kēia poʻe, e, mai ʻoukou, Molokaʻi. Kēlā manawa, ʻaʻole ʻae ʻia ka wahine komo me ka kāne. But kēia kahuna, ua hana i ke wahine, ʻano like nō me ka kāne. Ke nānā ʻana kēia poʻe, he kāne, pau loa a kāne ma luna o ka waʻa. But he wahine. You see? Mai keʻi kāna. He wahine me lākou. But, pau loa ka nānā ʻana kēia poʻe, poʻe kāne wale nō, akā he wahine i loko. A haʻi aʻe i Molokaʻi ko lākou wahi pae ai. Kau ma nei, hele lākou i, i, i Molokaʻi. Leke ko nei ʻo ia ma laila, hele hoi nā lā, ei, mai ʻoukou, Maui. ʻAʻole ʻae ʻia ka wahine. Yeah. You see? A na kēia, ke kahuna i hana ai, lilo ʻano like ʻoe me ke kāne. Kau, ka nānā, poʻe kāne. Okay. Yeah. Ke hele ana, pae i Maui, hoʻi pololei nō ia. I ke kāne. Ke kali nei ka kāne iā ia. Kuʻu pua, kuʻu lei, kuʻu mimi, hoʻi mai. ʻO ia ka pā. ʻO ia ka moʻolelo o kēlā mele. ʻO ia ka moʻolelo kēia. Kēlā makani ka ʻili aloha. Kēlā ka manawa hoʻi mai, ka makani ka ʻili ka manawa i haʻalele ai i ka mea manawa hoʻi mai nei. Na kēlā makani i loko o ka ipu niu. Ke aloha nui ʻo Haunani Apoliona kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN Honolulu, 14 a mū o ka lekiō o ka Pakipika. A eia nō, me ka mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna e kākoʻo mai nei a me ke ke kōkua o NHCAP. Ua kōkua lākou i kēia papahana. A hoʻi mākou me kēia hoa kipa ʻo Kawika Kaʻalakea. Mahalo iā ʻoe, mahalo iā ʻoe. E kala mai ua ʻano, ea, hoʻomaka ʻoe i kāu moʻolelo a ua, ea, hoʻopaneʻe ʻia a hoʻomaka hou mai. He aha kāu i ʻōlelo iho nei iā Lolena? Ua maʻi mua ʻoe. ʻAe. Ua. Ma muli a hoʻi aku kēlā manawa. Mai ka ʻāina nui o Hawaiʻi moku o Keawe. A hiki ʻo Niʻihau o Kailehelalani. ʻO mākou kākou, mākou ma nei. Ka noho ʻana a mākou i ko mākou ʻāina aloha, noho a kupa. ʻAe. Mai nā kūpuna, mai nā kūpuna, mai nā kūpuna mai a i kēia manawa. Yeah. Kēia ka ʻōlelo wale nō a lākou i ʻōlelo. Ka ʻōlelo pūʻā. He nīnau koʻikoʻi kēlā. Ka wā kahiko ma mua. Ka ʻōlelo pūʻā. Yeah. Yeah. Ka ʻōlelo ʻana mai kaʻu makuakāne iaʻu. Inā hānau ka pēpē, i hānau ka pēpē. Yeah. Ka pē mua, kāne paha wahine. Inā kāne, ʻīhapo ʻo ia. Yeah. ʻO ia ka mua. ʻAe. Kapa ʻia ʻo ia ʻīhapo. Kēlā manawa, ua mama ʻia ka meaʻai hānai i ka pēpē. Mai ka waha mai nō a ka waha. ʻAe. Mai ka makuahine, mai ka Puʻa, he puʻa kēlā. Makuahine me ka kūkū wahine. ʻO lākou wale nō ka mea e mama i kēia pēpē. Yeah. Kēlā mau manawa. Ua ʻike lākou ka ʻano o ka hānai ʻana. Hānai nō me ke oli. Hānai nō me ke oli. Ah. Yeah, me kēlā lākou lohe. Ka pēpē a. ʻO ia nō. Kēia pēpē, mai ka, mai, mai ka waiū mai nō a ka ʻūhā. Mai ka ʻūhā nō a i ka papahele. Mai ka papahele a kolo a kū. Hoʻokahi makahiki kēlā. I loko o kēia makahiki hoʻokahi, pau loa kēia māhele, kēia pēpē i hana ai. Piha ka makahiki kēia pēpē, hoʻohauʻoli ʻo ia kēia pēpē. Hana ʻoe ka mea maikaʻi iā ia. Hoʻomaikaʻi ʻoe iā ke Akua. Ka mālama ʻana a ʻoe, kēia pēpē, mai ka waiū a ka ʻūhā i ka pepeiao a kolo a kū. Kaea, Malia! Lohe ka pepeiao. Kū ka lālā. Ka ʻoli wale nō, ka ʻoli wale nō. ʻO ia ka ʻano ka wā kahiko ma mua noho o ka ʻāina. Mai ka ʻāina nui, a i o Keʻehelani. Aia. Kēia mau ʻāina ʻewalu, ʻokoʻa ka ʻano ka ʻōlelo. ʻAno nō naʻe like. ʻEkolu ʻano māhele ka ʻano ka ʻōlelo Hawaiʻi. He ʻōlelo Hawaiʻi kēlā, ʻekolu ʻano. Ka ʻōlelo mua, paʻakikī. Paʻakikī. Data. ʻAe, ʻae. Ka ʻōlelo ʻelua, ʻāwīwī ka ʻano ka ʻōlelo. ʻAe, ʻae, ʻeā. Ka ʻōlelo ʻekolu, palupalu ka ʻōlelo. ʻO ia? ʻAe, palupalu. Kēia palu, kēia ʻōlelo palupalu, mai ka moana mai nō, mai ke kai. ʻO ia? ʻAe. No ka poʻe no ke kai. Ka poʻe loko ke kai. Ma laila ka ʻōlelo palupalu. ʻAe. Ma luna ka waʻa lākou, mau lā. Mai Nukilani mai loa nā lākou i hele ana mai ma luna o ka waʻa. Poʻe holo moana. Yeah. Noho a mau lā me kēlā. Hele ka ʻale i uka, hele i lalo me kēlā lākou e. Yeah. Me kēlā lākou i ʻōlohe ai kohu mea he ʻoli. Maikaʻi. ʻAuhea ʻoe? ʻAi nō au nei. ʻAe, me kēlā. ʻAe, me kēlā. Me ka kai a lākou. Me kēlā lākou. Ka pae ʻana no ka ʻāina, Poluea. ʻAe. Poluea. Mai ke kai nō, Poluea. A me kēlā lākou i ʻai, e, e, ʻōlelo ai, palupalu ka ʻōlelo. E komo mai. Ma hea ka holoholo? Mau ka ka holoholo. A ʻo ia kāna ʻōlelo. Hele ʻoe i Nukilani. Yeah. Pākiki ka ʻōlelo. Yeah. ʻAʻole kāna ʻōlelo. Ma ke ʻōlelo Hawaiʻi pau loa kēlā. ʻEkolu. Yeah. Kēia mau mea, ʻo ka palupalu, ʻo ka wikiwiki, ʻo ka. A pili kēlā ʻano ʻekolu i kekahi mau ʻāina ma ʻaneʻi? ʻO kaʻu ʻano o ka nīnau, no Kipahulu kekahi ʻano? He aha ke ʻano o ka ʻōlelo ma Kipahulu? Palu, palu, palu. Palu, palu. ʻO ka poʻe wikiwiki ʻai paha ma Niʻihau. Poʻe Niʻihau, ʻano ia ʻāwīwī. He tama te kou. ʻAʻole no te Hawaiʻi ʻole a tama te ta. ʻOlelo Hawaiʻi paha. ʻĀwīwī. Pēlā aku nei wau i Kauaʻi hoʻo no nā kūpuna. ʻOle mai nei, kupuna hale, e wahi keiki mai Niʻihau mai, a se aloha mai tāua. He tana te tou. ʻAʻole, no te Hawaiʻi ʻoe ahu tana te. Well, ʻo ia nō, ʻo ia kēia au mamake hōʻike aku ko lākou ʻāina. A no ka mea, kēia mea he weiwei no kēia manawa. ʻO ia ka mea e hōʻike ai ka weiwei a kākou Hawaiʻi. Mai ka manawa a hiki i kēia lā. A kaikahi wale nō kākou kēia manawa. ʻOukou ka mea e, e mālama ai kēia kūlana ka ʻōlelo. ʻAʻole hiki iā kākou ke ʻōlelo mai me nā kūpuna, ua hiki nō kākou i ʻōlelo ko kākou ʻano ʻōlelo. ʻO ia nō. ʻO ia nō. ʻO ia ka waiwai o kēia papa ʻana. ʻO ia ka waiwai. Ka waiwai. ʻōlelo mai, mai ka ʻāina mai nō. Ke weiwei, ʻōlelo mai ʻo Kūkū iā ʻoe, inā mālama ʻoe i ka ʻāina, na kēia ʻāina e mālama aku iā ʻoe. Inā mālama aku iā ʻoe iho, iā ʻoe iho e mālama aku iā ʻoe. ʻO ia ka ʻano ʻōlelo. ʻŌlelo mai ʻo Kūkū, he pepeiao? ʻAe, he pepeiao. Ua hoʻolohe mai nō paha. Kahi manawa he pepeiao, kuli ka peiao, no ke kāhea, Malia, Malia, e ʻoe Malia! E hele mai māmā me ka, me ka lāʻau. A ʻo ia nō, ʻo ia nō. So, kēia haʻawina āu mamake hōʻike, ʻaʻole wale nō ia kākou ʻaneʻi. No nā poʻe e lohe ana ka pepeiao. Mau haneli kēia i waho nei, mau haneli. Akā, aia nō kekahi mea i loko o laila e hoʻolohe ana. No hiki mai ana ka manaʻo na lākou e ʻāʻapo aku kēia ʻōlelo e hoʻohana aku e like pū me ʻoe. You see, me kēlā. Hiki mai ana ka manaʻo. Eia. I ka makahiki ʻumutamaeiwa 53, he paniola au. ʻO ia nō, kauhana. Kae, kaulio. Ma hea kēia? Ma hea kēlā hana? Upalakua, Kipahulu nō. Hana au i ka ballroom kēlā manawa no ka mea ka ʻāina o Maui, kaʻapuni nō kēia kēia ʻohana Maui. So hana au Malia, ʻōpiopio au kēlā manawa. A male au kaʻu wahine i ka makahiki ʻumutamaeiwa 38. ʻO ia? Yeah. Kēlā manawa a paniolo au e ʻaʻole malama ka no kēlā. A loʻo ai kēia pilikia, kēia pilikia ʻakipau. ʻO ia, ʻo kēlā, yeah. ʻO ia, ʻo ia. Hele wau ka kauka. So, ʻōlelo ka kauka, aia. So, hoʻokomo ʻia au i loko o ka haukapila nui no kēia mahele, kēlā makahiki. ʻAe. Ka nānā ʻana ka kauka iaʻu, a loliloli ka pō. ʻAʻole ʻo ia walaʻu me iaʻu, mai ʻōlelo koni iā kaʻu makua kāne a me kaʻu wahine. ʻAʻole hiki koe. So hoʻokomo ʻia au i loko o kēia lumi, kēia lumi make. Ka lumi me nā kupapaʻu. Yeah, ka lumi kupapaʻu. No, and where you go die the room. Yeah, yeah. A he wai koe, a hoʻokomo ʻia i loko ma laila. Yeah. So noho koni au ma laila, a tina o kai pule. Ua ʻumi mai te inoa. So ʻihi mai nō kaʻu makukāne. I ola nō ʻo ia kēlā manawa kaʻu makukāne, ua hele aku nei ʻo ia. Koe wale nō kaʻu makukāne ʻo ka Alakea. Ah. So hele mai nō ʻo ia a me ka haʻu nō, haʻu nō, haʻu. Maloho nō ka lohe ʻana ka kau ka ʻōlelo ʻana mai. Yeah. Pau. Pau ana. So hele mai ʻo haʻu koni nānā mai kahe koni mai iaʻu. Kau i ka ʻae koni au iā ia. So a pule kāua, pule. A noʻea ana kona ʻana pule, he pule Hawaiʻi nō kēlā. Yeah. Nānā ʻo ia i luna ka lani. ʻŌlelo koni, ka makulani, kou makemake i hoʻokō ʻia, ʻaʻole kaʻu makemake. Inā kaʻu keiki e hoʻi ana, kou kūlana kēlā. ʻO ia kāna ʻōlelo ʻana iā ia. Yeah. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. Pau huli koni au nā nānā ʻana me iaʻu ke moe nei ma luna o ka moe. Yeah. Kāhea koni kau i ka pule kāua ka pule a ka haku. Kēlā manawa ʻaʻole hiki au ke pule ʻōpipi au kēlā manawa. Yeah. Ka mea pule he mea ʻano mea kēlā. ʻAno hōʻalo ʻoe i Yeah, kēlā ʻaʻole mea. hiki au ke pule. Yeah. ʻŌlelo ka kāhea mai nei a ka mau kūkālia, pule kāua ka pule a haku. Me kēia nei kāua e pule ai. E ko mākou Makua i luna ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa. Pule like nō au me kaʻu mau kūkālia, ʻae pule. Hoʻopili ʻoe. Pule koni au me ka makukāne. Pule a ʻāmene. Ka pau ʻana, ka make i pāpale. Haʻalele koni ʻoe iaʻu, ʻaʻole ʻole me a kāua, ʻaʻole i walaʻau kekahi mea. Waiho ʻo ia iā ʻoe i ka lima o ke Akua. Haʻalele koni ʻo ia. Mau lā mape mai, ʻekolu lā, loaʻa au i kēia haʻawina, kohu mea he aku kūpaʻa moeʻuhane. I ke au kēia kukui, He kukui kēia, ʻaʻole nō naʻe maʻamaʻama loa, but he kukui kēia. Loʻi ʻia ke kukui. Nānā aku nei, he kukui, hele mai ana. A i kēia ʻāina, palā ke ʻāina, maikaʻi kona ʻano kūlana, nānā aku. He mauʻu kēia. Nānā au kēia kukui, hele mai ana kēia kukui. And kēia kukui, kohu mea ʻai kekahi mea ʻai ma hope kēia kukui, e paʻa ana kēia kukui. Hele ma luna me, me kēlā. Ma luna, ma ka ʻaoʻao. Me, ma ka ʻaoʻao ma luna. Kohu mea he kanaka kēia mahalo kēia kukui. ʻAʻole nō naʻe maʻamaʻama loa. Nānā au kēia kukui, hele mai ana. Nānā pono au, hele mai ana kokoke ma hope. Pōhā. Ua maopopo ai ka uila? Yeah. Kēia uila? ʻAe. ʻAno like nō mai. Oh, lapa. Oh, lapa, lapa kēia kukui. Yeah. He mea pololei kēlā. Lapa, lapa kēia kukui. Pālala ma luna. ʻAʻole hoʻokahi manawa, ʻekolu manawa. Ka makua, ke keiki, a me ka wahine. Pau. A ola. ʻAʻole ua maopopo he aha kēlā. Mau mahina ma hope mai, ʻo na kēlā manawa au e noho laila, ʻelua māua. ʻO kahi Pilipina me iaʻu, hāʻule ka Pilipino, make ʻo ia a koe au. Ua lawe ʻia ʻo ia kuʻu makuahine, a hoʻi aku nei ʻo ia, a koe au. Hele me ke, ke, ke kauka ia, hey, David, pau, alu o mamake ʻoe noho ke, ke wahine. Pau ka Kile ue na ʻoe e maoho kēia. Pau ka maʻi. Pau ka maʻi. Wa, Pau ai, ke apili. ai mahapi. So, o ka mai au maoho. No au ke moe. Moe uhane kēia. Yeah. Hōʻike ana ke kua ke moe uhane i au. ʻElua kēia kauka. Kauka ʻekahi, kauka ʻelua. ʻO ia kēia kauka i ʻōlelo ana me iau, pau i loko ka wā. Wale, he kukui kēia. Kēia kiʻi a lākou i paʻi ai. Ia ka mea mua, ka mea ʻelua. ʻAe, ʻae, ʻae. A pau, komo kēia kiʻi a pau, komo kēia bi, komo ke lākou i hana ai. Kupaianaha ka ʻano ko lākou. Luliluli ka pō o kēia kauka. Komo hou ka mea mua, komo ka mea ʻelua. Hoʻohalike. Ni hoʻohalike he aha ka mea. Ka mea ʻelua. Pau no mo. ʻAʻole loaʻa. Kupaianaha. Luliluli ka kauka. ʻAkahi nō a ʻike. Ua mālama mai ʻo Kekuiau i loko o ka haukapila ʻelua makahiki. ʻElua makahiki hoʻopaʻa ʻia aku mai au. Kēlā puka ʻana au, kaʻu keiki ʻana mua. Ua ʻoʻi ʻia ka pipi, ʻoʻi ʻia ka pipi, ka pipi kumulau. Lele kēia kino hāʻule, pau ʻaʻole hiki ke hele. ʻAʻole hiki ke hele kaʻu keiki a Lolo malili. Hele koni ke kau mamake ʻoki, ʻaʻole mamake ʻoki. Lolo. ʻAʻole hiki ke wāwae. Ke ʻoni ka wāwae. So hoʻokomo i loko o kēia ʻano home me no ka mālama ʻana ka poʻe ʻAe, ʻae. Ia hoʻokomo ia male. So ʻo wau kaʻu mau kāne me kaʻu keiki ʻane nui. You see? Komo koni mākou i loko. Ke nānā ʻana mai kaʻu keiki ʻane iu. Uē! Uē! Uē ʻo ia. ʻAʻole maopopo he aha kēia uē. Kēlā manawa hoʻi mai au me ke kaukapila, ʻaʻole maopopo he aha kēia. ʻAe. Uē! Kēlā nānā ʻo ia, uē. A he mea ʻano nui kēlā. So, wehe koni au ka ʻōlelo aku ke hōʻike mai ʻo ke kui i aku i loko o ka ʻōlelo. A heluhelu koni au iā ia. Inā ʻae koni ʻoe, hiki ʻoe ke hele, ka ʻae koni. Kaʻu pule wale nō, kū a hele kēlā keiki. Hele. ʻO ia nō. Ka mua a ke kui hōʻike iā ia ma ka pule wale nō. Kū kēlā keiki, paʻa meni ʻo ia. Hele māua a hoʻokuʻu, hele. Nānā kaʻu makuakāne, nānā kaʻu keikikāne. Hoʻomeke iā ke Akua. ʻO ia ka mua a ke Akua i hōʻike ana mai, mai nēia manawa a hiki kēlā mālama au i ke Akua. Nāna e alakaʻi. Mālama. ʻAʻole ua poina iā ia, inā ʻaʻole aloha mai ʻo ke Akua iaʻu, ʻaʻole ua malini me ʻoukou. ʻO ia kēia. A ke hele nā au ka hana ka lāʻau lapaʻau. ka ʻōlelo, kēia lāʻau kūlana kākou a Hawaiʻi, ʻaʻole kākou i kanu ai i kēia mau mea, ulu wale nō kēia mau mea, hele nō a kiʻi, naunau, moni paha, a ia, ʻo ia kēia, ka kaulana, ka hōʻike, ua kaʻapuni au kēia ʻāina o Hawaiʻi, Mai ka ʻāina nui ae, ka ʻāina nui o Moku o Keawe, a hiki i ka ʻāina Kauahi. Ua hau i ka lila ua Malila, a pehea pau. So, ʻo ia ka moʻolelo pili ana ka uola. Mai kipa honua nō au, ua hānau au Malila. Hānau ʻia ʻoe i ka makahiki? A, 19 It will be 75 years this year. Kala mai, ʻōlelo hou mai kēlā helu. 1919. Oh, tā. Mai hāʻawi wale i nā pane e mamao, ʻike koke nā haumāna. ʻO ia kēia. A no ka mea ke hoʻolohe mai nei nā Hawaiʻi iā kākou i loko nei. ʻO ia nō. Ke ʻōlohe nei ka Hawaiʻi iā kākou. ʻO ia kēia ka hōʻike ʻana i ka manaʻo leo. ʻAe. Iā lākou i ʻike i ke ʻaʻahu ma ka lohe a pēpē ʻili hoʻi me kukui ʻōlelo mai, he pepeiao? ʻAe. He maka? ʻAe. He mae? He waha? He waha? He waha nō. ʻAe. ʻO ia kēia. Pono paha e ʻōlelo mai ʻo ka hoa kipa, ʻo ka hoa kamaʻilio o kēia pō, ʻo, ʻo Māmā, ʻo wai kou inoa e Māmā? Lilia Wahine Maikaʻi Hale. ʻO ia nō. E mahalo iā ʻoe e Māmā, ua huki mai ʻoe iā ʻAnakala ʻAʻole ʻole aku nei wau e hele ana ka ua a. Ua ʻae wale ʻo ʻAnakala. Oh yeah. ʻOluʻolu ʻoe i ka hele ʻana mai, mahalo iā ʻoe. Mahalo ke hoʻokipa ʻana mai i kēia keʻena. Keʻena ʻane nui kēia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua kamaʻāina au i kēia keʻena. Oh, he, he kupa ʻoe i kēia wahi, ʻeā, ua kipa ʻoe iā Kauanoe. Kauanoe. A ua kipa mua mai me mākou paha, ʻaʻole wau ʻike. Akā, ua lohe wau iā ʻoe ma lalo o Kauanoe. Yeah, ma lalo o Kauanoe, lāua me Pila. ʻAe, ʻae. Pila mā. ʻO ia nō. ʻO ia nō. Ka ʻōlelo wale nō, hōʻike ʻana, kū ʻana, no ka mea, aia ka pepeiao ke hoʻolohe mai. ʻO ia nō. ʻO ia nō. A he haʻawina maikaʻi ia. Okay. A ke hiki mai nei ka hopena o kēia papahana, he wahi manaʻo hope loa paha kou. He manaʻo wale nō kēia mamake ʻoe hoʻokuʻu ma ka leo pule. Maikaʻi. Mahalo nō. Nāu e alakaʻi. A no ka mea nui kēlā hoʻokea aku o ke ao nei, no laila ua hāʻawi ʻoe i kāna keiki hiwahiwa, i ʻole e make ka mea manaʻo ʻia aku iā ia, akā, loaʻa iā ia ke ola mau loa. E ko mākou Makua i luna ka lani, kā mākou i aloha mai iā mākou i kēia manawa, i hoʻouna ʻana mai kāu keiki hoʻokahi no kēia hui ʻana mākou me ka lokomaikaʻi. Mahalo iā ʻoe ke Akua no kēia hui ʻana kekahi me kekahi, ʻoiai nei nā pua, ʻoiai nei ke ala nei nā pua i ka hōʻike ʻana nā pono o Hawaiʻi nei. ʻOluʻolu ke Akua e mālama hou ʻoe iā mākou ko mākou haʻalele ʻana kēia keʻena KCCN. Ka mea nui a ua nonoi aku iā ʻoe i kou aloha i hoʻomau aku i loko o kēia keʻena e lohe ai nā pepeiao ka lehulehu i ko kākou ʻāina Hawaiʻi. I ala mai o lākou ma ka kino pēlā nō ma ka ʻuhane, a no ka mea he Akua aloha ʻoe. Pōmaikaʻi mai ʻoe iā mākou paka iā mākou. Ko mākou leo pule kēia ʻoe ma kou inoa o ka Makua o ke Keiki a me ke ʻUhane. Ua mau mai ka lokomaikaʻi o ka Haku ʻo Iesū Kristo, me ke aloha ka Makua lani, a me ka launa pū ʻana ka ʻUhane me kākou a pau, kēia wā ka wā pau ʻole. ʻĀmene. ʻĀmene hoʻi. Mahalo. Mahalo.